Kum 4 liam zo ah khan Malaysia siangpahrang Muhammad a panganak cun Russia mi fala mawi zet a ṭhit. Asinain kum 1 hnuah nau a hun pai cun a siangpahrang inn ihsin a dawi suak. Cuih hnu ihsin Malaysia siangpahrang khal in a fapa cu voikhatte hman a tong hrih lo. A nupi le a fapa cu ziang ruang bik ah so a tanta a si pei? An neih awknak cun mi tampi a mangbangter. Ziangahtile Malaysia siangpahrang hi kum 39 mi a si ih pawisa le thuneihnak tum zet a nei. Cutikah anmah Malaysia mi thotho nupi ah a hril ding tiin an rak ruat. Asinain kum 26 ih upa Russia lengdawh cu a ṭhi. An ṭhitumnak puai cu a ropi in a mankhung zet. Russia khuapi Moscow ah puai voikhat an tuah ih Malaysia ah voikhat an va nei sal. Russia mi falanu khal cun a biaknak cu Islam ah a thleng awk lawng hman si loin a hmin khal Oksana Andreevna Voevodina ihsin Rihanna Petra tiah a thleng. Cutin Malaysia ah a pasal cu a thlun tlung. A nun cu a nuam zet ih fairy tale thuanthu bangtuk a rak si. Asinain an thuanthu ih net cu duh a um lo nasa. An neih awk thawk ahcun an nuam awk zet. A dang nupa neih aw pekte vek an si ko. Ram dangdang ah an tlawng, caan tampi an hmang tlang ih fanau thawn innsang din thawk dingin thurelnak khal an rak nei. Cutin an neih awk hnu thla rei lo te ah Oksana cun nau a keng ngaingai. Cule vetein a suahsemnak Russia ah a tlung cih. Cuih hnu rei lo te ah Malaysia siangpahrang pa cun a run ṭhen. Cuih thu a theih le vetein Oksana cun depression a nei ih ziang ruang bik ah siangpahrang pa cun i ṭhen ti a zingzoi ciang thei lo. Oksana Voevodina hi The Miss Moscow zuamawknak ih pakhatnak ngahtu a rak si dah. Malaysia siangpahrang le Oksana cu kum 23 rori in an tan aw ih siangpahrang pa cu hringtu a pa thawn an kum a zat aw. Curuangah ṭhenkhat cun an duhdawt awk ruangih an neih awkmi a si lo, tiin an zum. Oksana cu lennak le hminthannak duh ruangih siangpahrang pa a ṭhi, tiin an rak rel ṭheu. Oksana hi Russia ram ih Taganrog khuafate ih seilian a si. A nu cu violin tum thiam a si ih a pa cu orthopedic surgeon sibawi pakhat a si. A nauhak lai ihsin Mirang ṭong a zir ih ramdang ih hnaṭuan ding khal a rak tumtah. Pasal neih hnakin amai lungtli tum tuah a rak duh sawn. Nikhat cu nazi mankhung zetzet zuarnak dawr ih hna a ṭuan rero lai ah Malaysia siangpahrang Muhammad a panganak thawn an tong aw. Cun a cuih sim lamah rawl dawr ah an tong aw sal ih thunuam an rel tlang. Cutin phone number an pe aw ih zantin an biak aw ṭheu. Cutin siangpahrang pa khal cun Malaysia ra tlawng dingin Oksana le a nu le pa cu a sawm hai. Nikhat cu Muhammad cun Oksana a duh thu a sim ih kutsinak nei tlang dingin a dil cih. Hi siangpahrang pa cu Thailand lal fanu a rak ṭhit dah zo nain a ṭhen sal. Cutin kum 2018 ah khan Muhammad a panganak le Oksana cu an ṭhi aw. Siangpahrang ih innsungsang pawl cun hi ṭhitumnak hi an rak lungkimpimi a si lo. Rorelnak ih ruahnak petu pawl le a innsungsang pawl cun Oksana cu ṭhen fel dingin an forhfial. Cutin court ah ṭhen awknak ca a dil ih a nupi cu rinum lo a si ruangah a fapa khal ka cohlang thei lo, tiin court hmaiah a sim. Talak tiga timi anmah Muslim daan ih ṭhen awknak na bik thawn a ṭhen bet. An karlak ih pehtlaih awknak a catter ih a fapa khal tu tiang a cawi hrih lo. Oksana hi a no lai ah a nun a rak thianghlim lem lo, tiin an rak hek. Party tam zetzet ah a feh ṭheu ih tlangval khal a neih hnuaihni. Mipa thawn an um tlang lai khal video in hmuh theih a si. Curuangah siangpahrang in a theihsuah le vetein Muslim innsang parah a borhhlawhmi thil a si, tiin a ṭhen fel. Asinain kan ruah dingmi cu a neih hlanah teh a hlanlai nun cu a zingzoi thei lo maw si? Ruah ding a um nasa. Oksana le a fapa cu siangpahrang Muhammad in an ṭulmi pawisa hmuahhmuah cu an dam sung a cawm ding ti a si. Curuangah an hrang thinharnak a um lem lo tiin ruah a si. Himi thuanthu rak ngai rak zohtu nan zate parah lungawinak tampi ka nei.